Национ телеуынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Ӕнӕзакъон хуызы ӕвӕрд хӕцӕнгарз бархийӕ раттыны тыххӕй ӕхцайы хорзӕх хъӕуы фӕфылдӕр кӕнын. Цӕуыл ма дзырдтой хицауады ӕмбырды, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Ставропольская уынджы фӕндаг у ӕвзӕр уавӕры. Хъаст кӕнынц куыд шофыртӕ, афтӕ фистӕгдзӕуджытӕ дӕр. Фарстайыл цымӕ кӕд бакусдзысты? Историон ӕмӕ политикон цаутыл дзурын, рагон традицитӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ хъахъхъӕнын. Газет «Дигора» бӕрӕг кӕны йӕ 30 азы юбилей. Сергей Меняйло фембӕлд ӕфсӕддон комиссариаты минӕвӕрттимӕ. Ӕмбырды ма архайдтой хицауады уӕнгтӕ, прокуратурӕйы кусджытӕ ӕмӕ бынӕттон хиуынаффӕйады органтӕ. Ӕфсадмӕ цӕуыны уалдзыгон кампани райдайдзӕн фыццӕгӕм апрелӕй. Регионы разамонӕг фӕнысан кодта сӕйрагдӕр фарстатӕ ӕмӕ хӕслӕвӕрдтӕ дӕр. Се хсӕн фӕсивӕдӕн хъусын кӕнын, цӕмӕй афойнадыл ӕфсадмӕ сидыны къамисыл сӕмбӕлой. Уыцы архайдӕн дзуапп дӕтдзысты муниципалон иугондты ӕфсӕддон комиссартӕ ӕмӕ исӕн къамисты сӕрдартӕ. Уымӕй уӕлдай, ӕргом аздахын хъӕуы сидтонты медицинон ӕркастмӕ. Ӕфсӕддон-патриотон хъомылады мадзӕлттӕ рӕзгӕ фӕлтӕримӕ дӕр дарддӕр дӕр арӕзт цӕудзысты. Чысыл амалхъомады минӕвӕрттӕй зӕххы куыст чи кӕны, уыдонӕн ӕххуысӕн Цӕгат Ирыстоны снысан кӕндзысты 235 милуан сомы. Уый тыххӕй телеграм-каналы фехъусын кодта регионы разамонӕг Сергей Меняйло. Аграрон куыстуӕттӕ ӕмӕ фермерон хӕдзарадтӕм фӕкӕсынӕн бирӕ паддзахадон фӕрӕзтӕ ис. Се хсӕн гранттӕ, субсидитӕ. Ахсджиаг у, цӕмӕй сӕ хъӕууонхӕдзарадон кондады минӕвӕрттӕ зоной ӕмӕ пайда кӕной, фӕбӕрӕг кодта сӕргълӕууӕг. Зӕгъӕм, райсӕн ис бинонты фермӕйы грант. Хъӕууонхӕдзарадон фӕлхасадон кооперативты материалон-техникон бындур сног кӕнынӕн субсидийы хуызы грант. Ӕмгуыстад чи кӕны, уыцы хъӕуккаг фермертӕн агростартап. Сӕ райрӕзтӕн цы хӕрдзтӕ скӕной, уый фӕстӕмӕ исдзысты субсидийы хуызы. Ӕнӕзакъон хуызы ӕвӕрд хӕцӕнгарз бархийӕ раттыны тыххӕй ӕхцайы хорзӕх хъӕуы фӕфылдӕр кӕнын. Фарстайыл ныхас цыд хицауады ӕмбырды. Нӕ регионы сыхӕгтимӕ абаргӕйӕ фиддон къаддӕр у. Дыууӕ азмӕ сӕ хӕцӕнгарз барвӕндонӕй радтой ӕрмӕст 17 адӕймаджы. Уымӕй уӕлдай хицауады уӕнгтӕ ӕрдзырдтой сфӕлдыстадон индустриты райрӕзтыл. Сӕ фӕрцы ноггонд ӕрцӕудзӕн культурӕйы къабаз ӕмӕ нӕм туристтӕ арӕхдӕр цӕудзысты. Ӕмбырды ма ныхас цыд зынгсирвӕзтытӕй тӕссаг афоны райдианыл. Къӕрцхъус уӕвын цы цӕрӕн бынӕтты хъӕуы, уыдоны номхыгъд снысан кӕнын хъӕуы ныртӕккӕ. Населенные пункты подвержены угрозе лесных пожаров известны. Здесь требуется совместная работа профильных министерств, ведомств, руководителей районов на местах. На территории таких районов расположены объекты социального значения. Это вопрос очень важный. Прошу обратить на это серьезное внимание. Дзӕуджыхъӕуы сараздзысты нырыккон физкультурон дзӕбӕхгӕнӕн комплекс «Клевер Спорт», зӕгъгӕ. Уый тыххӕй бадзырд бафыстой регионы физкультурӕ ӕмӕ спорты министр Кочиты Сослан ӕмӕ куыстуат «Подковайы» генералон директор Бердиаты Вадим. Проект ацыд ӕвзӕрстыты ӕмӕ йын федералон бюджетӕй фӕрӕзтӕ снысан кодтой. Хъуыддагыл дзырдтой Мӕскуыйы форумы. Бацархайдтой дзы бӕстӕйы спорты министр Олег Матыцин, регионалон ӕххӕстгӕнӕн органты разамонджытӕ, спортивон федерацитӕ ӕмӕ организацитӕ, медиакъабазы ӕмӕ амалхъомады минӕвӕрттӕ дӕр. Физкультурон-дзӕбӕхгӕнӕн комплексы арӕзтад райдайдзӕн ацы аз. Ӕрбынат кӕндзӕн Хӕдарцаты Аслӕнбеджы ӕмӕ Морских пехотинцев уынгтыл. Лӕгдзинады урок сӕрмагонд операцийы архайджытимӕ ацыд Цӕгат Кавказы арӕзтадон техникумы. Студенттӕм уазӕгуат ӕрбацыдысты снайпер Козаты Артур ӕмӕ батальон «Шторм Осетии» взводы командир Абайты Алан. Фӕсивӕдимӕ ныхас кодтой Фыдыбӕстӕйыл ӕнувыддзинад, райгуырӕн зӕхмӕ уарзондзинадыл, бӕстӕйы хъахъхъӕнӕг цы миниуджытӕй хъуамӕ уа хайджын, уыдоныл. Ӕрымысыдысты сӕ зынгхуыст ӕмбӕлтты дӕр. Фембӕлды бацархайдтой Адӕмон фронты регионалон хайады уӕнгтӕ. Студенттӕ сӕм радтой, нӕ ӕфсӕддонтӕн гуманитарон ӕххуысӕн цы 100 000 сомы ӕрӕмбырд кодтой, уыдон. Мы, люди, которые там находимся, работаем там, могли донести вам с первых уст. Обстановку и понимание того, для чего мы там находимся. Это очень важно. Вы должны быть достойными сынами и дочерями своей Родины. Смотря вот на все происходящее, каждый из вас как бы уже в душе начинает переживать, волноваться. Им приходится круглыми сутками быть там, и, насколько я понимаю, чуть ли не, я не знаю, по 6, 8, 10 месяцев есть такие люди, как там защитники, которые так и не смогли получить хотя бы там неделю или две отпуска для того, чтобы хотя бы увидеться со своими родными, близкими людьми. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы райдыдта «Современные тенденции и перспективы развития дошкольного образования», зӕгъгӕ, фыццаг форум регионты хсӕн. Архайынц дзы куыд федералон эксперттӕ, афтӕ бынӕттон хиуынаффӕйады органты минӕвӕрттӕ, скъолайы агъоммӕ цӕттӕгӕнӕн уагдӕтты разамонджытӕ Цӕгат Ирыстонӕй, Цӕцӕны Республикӕйӕ, Кӕсӕг-Балхъармӕ, Хъӕрӕсе-Черкесийӕ. Уазджытӕн сараздзысты Дзӕуджыхъӕуы 107 рӕвдауӕндоны бындурыл дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ, семинартӕ ӕмӕ практикон ахуыртӕ дӕр, бакӕсдзысты сын лекцитӕ. 13 мартъийӕ 12 маймӕ контролон-уадзӕн пункт Уӕллаг Ларсы хъомыс рӕстӕгмӕ фӕкъаддӕр уыдзӕн. Ам хӕстӕгдӕр рӕстӕг бавналдзысты рацарӕзты радон къӕпхӕнмӕ. Кусджытӕ ӕвӕрдзысты ӕддаг инженерон хызӕгтӕ. Уӕзласӕн хӕдтулгӕтӕ кӕм цӕуынц, уыцы тӕлмыты нымӕц рӕстӕгмӕ 11-ӕй 6-ы онг фӕкъаддӕр уыдзӕн. Таможнӕйы федералон службӕ зӕрдыл лӕууын кӕны, ӕндӕр балцвӕдтӕй спайда кӕнӕн кӕй ис, уый. Ставропольская уынджы фӕндагыл ацӕуын фӕлтӕрдджын шофырӕн дӕр свӕййы зын хӕслӕвӕрд. Рӕстӕг куыд цӕуы, афтӕ дзыхъхъытӕ дӕр фылдӕр кӕнынц. Сӕ сӕрты ахизын зын у куыд фистӕгдзӕуджытӕн, афтӕ хӕдтулгӕты шофыртӕн дӕр. Ацы азӕй фӕнд кӕнынц бындуронӕй сцалцӕг кӕнын. Ме мкусджытӕ бӕлвырддӕр радзурдзысты. Ацы фӕндаджы хайыл ис ӕцӕг киноныв рауадзӕн. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ фӕндаджы алыхуызон кадртӕ цӕрджытӕ сӕхӕдӕг сисынц. Ацы уаццагыл хӕдтулгӕ ӕнӕкъуылымпыйӕ нӕ ацӕудзӕн. Уӕдӕ къаддӕр зындзинӕдтӕ не ййафынц фистӕгдзӕуджытӕ дӕр. Бирӕтӕ дзы ахизын дӕр нал фӕлварынц. Хӕдтулгӕтӕ ӕрдӕгфӕндагыл фӕстӕмӕ разилынц, фистӕгдзӕуджытӕ та уынджы кӕронмӕ хӕццӕ дӕр нӕ бавӕййынц. Раст цыма срӕмыгъды фӕстӕ у, афтӕ Ставропольскӕй фӕндаджы хай хонынц интернеты тыгъдады дӕр. Дзыхъхъытӕ афтӕ арф сты, ӕмӕ сӕ иуварсты ацӕуӕн ӕрмӕст тротуары уылты ис. Если раньше просто аварийную ситуацию вызывали, потому что каждый пытался объехать по встречной стороне, то теперь вообще невозможно на вот такой маленькой машине, как моя, проехать. Это просто безобразие. Машина вообще справляется? Ну вот с такими ямами нет. Мэрийы куыд радзырдтой, афтӕмӕй уавӕр боныхъӕды фӕстиуӕг нӕу. Ахӕм уавӕр сӕвзӕрд Ставропольскӕйы уынджы фысымуаты арӕзтады рӕстӕг. Бӕлвырддӕр та дзуапдӕттӕг куыстуат объектмӕ доны хызӕгтӕ бауадзыныл не сразы сты. Уӕд фысымуаты хицау сфӕнд кодта хи тыхтӕй дон бауадзын бӕстыхаймӕ. Куыд фӕстиуӕг, афтӕ дон цъайӕ хъарын райдыдта фӕндагмӕ. Было обращение во Владсток с просьбой выдачи технического присоединения, технических условий. Технические условия им не выдавались. То есть они самопроизвольно вывели трубу в никуда. Предпринять меры на данном участке по данной ситуации Владсток не может, потому как сетей у Владстока там нету. Ахӕм уавӕры фӕндаджы уӕлцъар ныууадзӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, нӕй гӕнӕн. Уый ӕмбарынц фӕндаггон фонды дӕр. Тагъд рӕстӕджы йӕ нацпроектмӕ гӕсгӕ бындуронӕй сцалцӕг кӕндзысты. Бакусдзысты йыл ацы аз. Ныртӕккӕ бӕрӕг кӕнынц, куыстытӕ чи баххӕст кӕндзӕн, уыдоны. Сног кӕнын фӕндӕй кӕнынц фыццӕгӕм сентябрьмӕ. Будет производиться капитальный ремонт улицы Ставропольской от улицы Неизвестного солдата до Черменского шоссе с заменой основания, с установкой лотков, и постараемся так, чтобы отвести воду, потому что вся проблема улицы Ставропольской в том, что в воде некуда уходить. И улица, ее последний раз ремонтировали, если мне не изменяет память, в 2006 году. Сараздзысты йӕ афоныл ӕмӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Цӕрджыты нал хъӕудзӕн иувӕрсты цӕуӕн фӕндаг агурын, уымӕй уӕлдай ма Ставропольскӕй уӕнгӕй уӕлдай ацы аз Дзӕуджыхъӕуы базилдзысты ноджы 60 фӕндагмӕ. Ӕмӕ уый ӕрмӕст федералон бюджеты хардзӕй нӕ. Калты Дзерассӕ, Дзгойты Алинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Рӕстӕгимӕ ӕмдзу кӕнын, ахсджиаг фарстатыл дзурын, уыимӕ ма традицитӕ ӕмӕ ӕгъдӕуттӕ бахъахъхъӕнын. Ацы ууӕлтӕ газет «Дигора-йы» сты ахсджиагдӕр. 30 азы дӕргъы газеткӕсджыты зонгӕ кӕнынц зындгонд адӕм, историон, политикон ӕмӕ ӕхсӕнадон цаутимӕ. Сӕйраг нысаныл та нымайынц дыгурон ныхас бахъахъхъӕнын ӕмӕ йӕ райрӕзтыл архайын. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Зындгонд адӕм, историон цаутӕ, рӕстӕг кӕуыл нӕ тых кӕны, уыцы традицитӕ ӕмӕ фӕтк. Ныр 30 азы дӕргъы газет «Дигора-йы» редакци йӕ газеткӕсджытыл ӕхсызгон ӕнкъарӕнтӕ ӕфтауы ног ӕмӕ ӕнӕмӕнг ахсджиаг темӕтӕ кӕй раргом кӕны, ахӕм рауагъдтӕй. Редакцийы кусджытӕ архайынц царды алы къабазыл дӕр ӕххӕссын, боны фӕткы политикон фарстатӕ дӕр. Ахсджиагдӕрыл нымайынц дыгурон ныхас бахъахъхъӕнын ӕмӕ йӕ райрӕзтыл архайын. Руководство республики, когда пошло на то, чтобы создать такую газету, оно смотрела далеко вперед и учитывала, что это сыграет роль для единения нашего народа, нашего духовного потенциала, потому что до этого не было ни одного издания, ни журнала, ни газеты на Дигорском. Цавӕр темӕтӕй сцымыдис кӕндзысты газеткӕсджыты, ууыл ӕрдзурынц сӕрмагонд ӕмбырды. Уый фӕстӕ райдайынц ӕрмӕгыл кусын, снысан кӕнынц газет Ирыстон цӕрджытӕм цы хуызы фӕхӕццӕ кӕндзысты, уый. Алы хъуыддагмӕ дӕр лыстӕг ӕркӕсынц суанг шрифт ӕмӕ къамты хуызтӕм. Вот эти духовные ценности мы хотим на страницах газеты освещать и внушать нашим читателям, что все это мы делаем не для того, чтобы похвалиться, а для того, чтобы нынешние поколения тоже проникли с уважением к этим ценностям и следовали им в своих жизненных обстоятельствах. Афӕдзы рдӕгмӕ рауадзынц 1000 экземплярмӕ хӕстӕг. Газет цӕуы къуыри иу хатт. Уый ныртӕккӕйы рӕстӕг газет рауадзын у ӕнцон. Раздӕры дискетӕтӕ раивтой нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм флешкӕтӕй. Фӕлӕ алкӕддӕр сӕ куысты хӕрзхъӕддзинад уыд фыццаг бынаты. Уӕвгӕ редакцийы кусджытӕ-иу сӕ удуӕлдай фӕллойы, уыимӕ журналистикӕйы рӕстмӕ егъау ӕвӕрӕн кӕй хӕссынц, уый фӕдыл хорзӕхджынгонд ӕрцыдысты республикӕйы сӕргълӕууӕг ӕмӕ республикӕйы хицауады премитӕй. После выхода номера звонят постоянные читатели, благодарят. И бывает очень приятно слышать слова благодарности. А особенно приятно бывает, когда звонит молодежь. То есть, значит, не все еще потеряно, молодежь тоже, значит, интересуется и читает нашу газету. Ӕмӕ кӕд адӕм ахсджиаг хабӕрттӕ хъусынц интернеты хызӕгтӕ ӕмӕ телеуынынады фӕрцы, уӕддӕр газет «Дигора-йӕн уал азмӕ йӕ къухы бафтыд газеткӕсджыты зӕрдӕтӕм фӕндаг ссарын. Уыдоны цинӕн тагъд рӕстӕджы рухс фендзӕн газеты юбилейон номыр. Гӕззаты Зӕринӕ, Галабаты Аннӕ, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ. Скъоладзаутӕ ӕмӕ студенттӕ сӕ райсомы ӕнӕмӕнг райдайынц физкультурон фӕлтӕрӕнтӕй. Чи кабинеты, чи та тыргъты музыкӕмӕ иуӕй йӕхи ирхӕфсы, иннӕмӕй та йе нӕниздзинад фидардӕр кӕны. Уыимӕ ма фӕлтӕрӕнтӕ пайда сты ахуырты ахуыры размӕ уӕнгрог суӕвынӕн. Уымӕн сын ӕххуыс сты сӕрмагонд проект «Заряжайся-йы» цыбыр видеоӕрмӕджытӕ. Архайынц дзы цӕгатирыстойнаг спортсментӕ. Проекты разамонӕг у Дзӕуджыхъӕуы 42-ӕм скъолайы ахуырдзау Хуыгаты Дианӕ. Именитые спортсмены вместе с нами выполняют зарядку. Наше здоровье, она придает нам бодрость, она придает нам силы, энергию, и мы все бываем заряженными. Никто не прогуливает, потому что всем нравится ходить на физру, укреплять здоровье. Разминка, как и в мое время, советская, то есть она всегда важна. Очень много вариантов разминки, как в зале, так и вне зала. Вот. Ну, мы успеваем 5-7 базовая разминка, 5-7 минут, что дается. Вот, к сожалению, урок только 40 минут, и нам приходится успевать и овладеть уроком. Дарддӕр нӕ эфиры кӕсут программӕ «Комӕй-коммӕ». Йӕ амонӕг Гуыбаты Людӕ ныртӕккӕ ис нӕ студийы. Де зӕр хорз, Людӕ, хъусӕм дӕм. Феликс, де зӕр хорз. Кастӕн уын цымыдисӕй уӕ программӕмӕ, ӕмӕ программӕйы кӕрон нӕ дзурджытӕ загътой, зӕгъгӕ, физкультурӕйы уроктӕ куыд хорз ахадынц хи ӕнкъарынадыл дӕр. Уый тынг хорз у спорт, фӕлӕ махӕн та нӕ программӕйы абон уыдзӕни Ногиры хонгӕ кафты бӕрӕгбон кӕй ацыд, уый тыххӕй. Уымӕй уӕлдай ма зынаргъ. рамбылдта. Абон ногӕй не ргом раздахдзыстӕм ӕхсӕнадон транспорты фарстытӕм. Бӕлвырддӕр ныхас кӕндзыстӕм Ӕрыдоны районы къуылымпыдзинӕдтӕ ййафынц ӕви нӕ, стӕй цы ног транспортон политикӕ саразынмӕ хъавынц ӕмӕ кусынц, уый куыд сахаддзӕни хӕстӕгдӕр рӕстӕг хъӕутыл. Иу хабӕрттыл ӕрныхас кӕндзыстӕм нӕ программӕйы, стӕй ма Феликс кусдзӕни нӕм комкоммӕ бастдзинады телефон. Уӕвгӕ, уыцы хъуыддаг фылдӕр дзурын нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн, уымӕн ӕмӕ сын фадат уыдзӕни махмӕ ӕрбадзурынӕн сӕ фарстытӕ, сӕ тыхст хъуыддӕгты тыххӕй махӕн фехъусын кӕнын. Дзуапп та сын дӕтдзӕни бӕрнон адӕймаг. Стыр бузныг, Людӕ, дӕу ныхасы бар дӕттӕм. Махӕн та нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ.